Kardom. Lasi itum pirthe cheplangdet pen pusitame ladak monit atum sitame vangvepin lang, laso ke dinosaur atum si dolo pusi hojot pen ta itum history along sitame longlo, lapen kosonsi kelong ma sitame do, lapen penan dak religion ka-believe atum, ma religion ka-believe atum abangke sapsuk kabisas adim sitame dokok tahai, athe dak isi pointless, mane dak logicless atum abangke point dam tahai, lapen bon sitame ton kali ne pudam pu abang kali, bon sitame itum dak scientific pen sitame itum chinam sinang, mane penan sitame hak atum abangke kematha dam kaprek prek do tahai, lasi itum dak Karbi Anglong atum an sitame itum dak dinosaur atum a-history koson kevang cheng ma sitame itum so history abang sitame itum chinam sinang, lapen kosonsi fossil fuel kelong ma, lapen apini a-point, ladak a-evidence tame kosonsi kelong ma, lahai an sitame itum dok angton sitame itum chinap sinang. Lasi pini a-video along sitame nangtum an sitame jongsi curiosity dolo ma kachini kangtung do pulote isi chinam nangji, lapen kachini kangtung mane lake nangsot lo, lapen itum kaike sitame logic lapen ke kachinam aphansi itum chinam nangji, arlo kopisi do ma lapen ajat ma sitame lalo. Lasi non dak sitame latum pini abang so history alongsi than nangji, mane dak kosonsi dinosaur sitame kevang cheng ma sitame dinosaur. Lasi dinosaur kevang cheng a-history abang sitame itum pangcheng nam sinang, lapen first ta pulo di dinosaur abangke extinct det si dak monit atum kevang det si jonmo longlo, lasi neli ekta adim along sitame thanlo, human evolution a-video along sitame the Charles Darwin a-book along ketok sitame hadak sitame toklo mati, mane hadak sitame toklo, the evolutions of species pen. Mane species mane la ayar api atum he kosonsi mane ke-involve ma, mane kosonsi mane cheprek chet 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 pen sitame son kacheplang ma, kacheplang kacheform ma sitame lahai sitame thanlap ladak sitame. Lasi pini a-video along ke labang extra dak nangtum lang lam te lam tame ladak so video lang-et pen te, lasi pini a-video abang sitame pangder dipin sitame itum dak kosonsi dinosaur atum ke-extinct, kosonsi kejut ma sitame itum dak chinam sitame, kosonsi kereng ma sitame chinam sinang. Itum aphi dam sinang 100 million years ago. Itum aphi chiru damlo dak 100 million years ago si dak pirthe form cheng akimi ahut lang, ladak pirthe kacheplang cheng, ladak asteroid lahai pensi magnetic lahai force pen kacheform pen sitame dak lava sitame do pen sitame itum dak pirthe along life kedo cheng form lo, luka organisms lahai atum nangform det pen sitame dak dinosaur sitame vanglo. Laso 100 million years ago ahut abangke ladak dinosaur nangform lo, mane monit atum si avelang klang klang. Only dinosaur atum, dinosaur atum abangke 170 million years ansi so pirthe along kereng, alangtum kedo, ladet pensi ke-extinct. Bonsitame itum dak monit atum abangke 100 million anta le damdelang. Lasi songbong pen sitame labang last along sitame thanpo, bonsitame dak dinosaur history along sitame dampo. Kosonsi latum mane ke-disappear ma, mane avedet ma sitame ladak pini po, lasi itum chinam sinang kosonsi latum pirthe along pen virkok. Dinosaur amen lake nangklang cheng lake isi Greek words pensi kevanglo, laso Greek words along sitame ladak isi toklo, dinos lapen ke sauros pusi pulo, dinos plus sauros. Lasi dinos aphan ke terrible pulo, sauros aphan ke lizard pusi pulo, Greek word pen sitame. Lasi dinos abangke danger pulo, lapen sauros pu ke lizard aphan lo. Lizard mane non dak bilit hui sitame do, lapen species kaprek kaprek sitame dak screen along sitame theklong, lasi species atum a-line an sitame dak aphan ke, laso hai species atum aphan sitame itum pudam abangke lizard. Fossil ke-discover abangke 1841 si fossil sitame discover lo, dak itum pirthe along sitame lake first kelong chenglo, hala fossil mane ke aripi he. La dinosaur atum aripi sitame kelong chenglo, scientist atum kephodam pen sitame. So apot kelong si a-fossil sitame kelong. So pensi dinosaur do sitame kechinilo. Ladet pen discover ponbom pen dak Richard Owen, Richard Owen masi alang sitame kelonglo, British scientist. Lake Richard Owen, a-British scientist kelonglo. Ladak alangsi ke word, a-word sitame ke-use chenglo, dinosaurs pu a-word ke-use abangke. Aphi abang ribom ribom pen sitame aripi longbom longbom pen 10,000 ton fossil sitame longlo pen abat thulang kelong thu sitame ako aphi ribom ribom pen 900 plus an species sitame ako longthulo. So 900 plus species. So 900 plus species sitame longthulo. La longdet pen sitame la 2023 to 2022 an sitame dak 45 species an sitame longthulang. 2023 to 2022 an sitame dak new species sitame ako 45 ta species sitame longthulang, ako non sitame research kuri bom dam bomlang. Lasi laso species abang itum kiri di, mane dinosaur sitame difference difference kaprek kaprek sitame long bom, laso difference sitame. Dinosaur ta ekta vet kali kangjar, dinosaur ta do lapen kaprek kaprek dinosaur sitame do. Lasi lahai an sitame non kiri bom sitame long bomlang, si difference difference sitame nohet jong sitame pen an sitame longlo. Scientist atum sitame lasi so kephur pen sitame non arepi sitame pen an long bom pen alangtum sitame discover lo. Lasi laso mo sitame dak many many years back itum dak aphi aphi chedam us na, aphi aphi itum chedam ut 230 to 240 million years an dak fossil keban atum alangtum kecheck, scientist kiri pen dak research kuri pen kecheck pen ateng kelong pute lalo. Lasi dinosaur abang Africa alongsi kelong chenglo, so apine fossil pu sitame. Lasi laso fossil abang ke Africa alongsi kelong chenglo. Si halaso ahut abang ke nangtum matha tahai non ason a-map tahai, bonsitame laso map abang ke non ason kali. Halaso ahut kedo abang ke la non itum dak dobom Asia lapen Africa, Australia, Europe, la tin ta an sitame non abang ke dak kaprek kaprek, lasi sonthot abang kali, la 300 million years aphi itum langdamlo pulote dak isi vet alongle. Lake lahan kepu abang ke super continent pusi pulo. Lahan kepu ke super continent Pangaea pusi pulo. Itum geography subject along sitame charli longlo, lahai an sitame chinipo. Pen an charli long atum abang chinipo laso apot sitame. Lasi Pangaea pusi pulo, laso along abang ke lasi 300 million years aphi damlo te dak isi longle sitame isi vet, alangtum dinosaur atum kedo abang ke longle sitame chethekthe. Ladak an kepu abang ke Pangaea pusi pulo. Dinosaur atum kedo cheng aphan itum abang Triassic period pusi pulo. Triassic period. Aphi abang ke a-time sitame change bom, dam bom, dam bom pen pirthe sitame evolve bomlo, evolve mane kachelar pon bom hedi, evolution mane cheprek pon bom, bom, bom aphansi evolution pulo. So evolution abangsi pirthe sitame cheprek pon bom pen aphi longle sitame cheprek chet, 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 chet pen sitame chebahak laplo. Lasi 201 million aphi abang ke ladak Triassic period abang ke jutkoklo, so si. La Triassic period ba, mane dinosaur atum kedo a-life abang ke dak Triassic period pusi pulo. So Triassic period, first period abang ke ladak virkoklo. Sitame ko-an ne dak aphi ke temperature high, high pen sitame earth sitame dak temperature abang high lo lapen ke dak atmosphere along sitame mixture dolo, dak pine carbon dioxide pine sitame high lo, lahai ajoine pen sitame henolo lapen ke isi ice age pu sitame dak pirthe along nanglelang, lahai ice age ajoine pen alangtum temperature karchak un-e ajoine pen sitame pen an sitame virkok. Pirthe abang apum sitame ladak temperature abang aphi ako stable thulo, kaike ason ako chevang thulo, me thulo. Lasi so me thu pen ako life atum abang ke ako jonmo thulo, laso life atum jonmo thu Jurassic period pusi pulo. Jurassic period nangtum an sitame arjulong thai nok. Mane re, laso apot karjulong lake isi film along sitame dolo Jurassic period pulo. So Jurassic period a-film along abangsi ladak abang ke pine lo, so Jurassic period a-film along si laso amen men sitame ke-en selam sitame selamlo. Lasi so Jurassic period ahut abang ke dinosaur atum pine cheng ahut lo. Lasi so dinosaur atum abang ako life abang thulo 201 million years pen sitame dak 145 million years aphi abang ke latum sitame ako vang thulo. Lasi 145 million years aphi abang ke ladak new land mane akimi alongle che-form lo, mane halaso ahut ke longle chebahak lo, evolution so ajoine pen sitame hedi, mane ko-an a-million million years aphi si longle sitame chebahak lo, direct chebahak dak ve kalilo. So atum sitame sap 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 chebahak si duita chebahak lo. Laurasia pen Gondwana land sitame duita chebahak dak lo. Isi pen lapen isi angbong sitame abang isi langroi dolo he. Laso angbong pen sitame dak hini sitame chethak. So video sitame warning te vanthupo, jongsi nangtum comment sitame chininon lalo. Lasi Laurasia pen ladak Gondwana land abang ke duita chebahak dak lo, laso Jurassic period ahut abang ke longle duita part. Nangthu dak Cretaceous period. Lasi dak Cretaceous dinosaur aphan kemesen arni, mane laso a-period ahut abang ke dinosaur aphan mane pura reng longlo, mane form longlo, lapen ke kaprek kaprek pi sitame jotmo longlo, dinosaur ta arveng do nangklanglo, lapen kaprek kaprek sitame nangtum sitame jotmo longlo, do pura do pame kalo. Dak Cretaceous period abang dak dinosaur atum dolo, ladak nangthan bom an pu sitame halaso abang bap nangklangklang. La 70 years million, 70 million aphi, years aphi ansi pine non me langdam te 70 million aphi ansi bap abang nangkeklang so si. Lasi non nangthan an pu sitame halaso abang bap sitame nangklangklang, lasi non abangsi bap abang nangklang cheng la, si 70 million years ahut si nangklang la, non het hoi hoi la, lasi non het mane dingpi lo 70 million years pano mati, bonsitame dinosaur atum nangklang chot abang bap la grass abang nangklangklang. Lasi pine kachelo abang ke 80 million years an atum mane dinglo. Pen abang ke latum aphan isi mane keheno nai arni nangklanglo, laso abang ke asteroid sitame angsong pen dak belt, asteroid belt pu do, laso so asteroid belt sitame thanlo dak karjulong nam di dak link along sitame pi. Lasi nangtum sitame laso asteroid belt abang ke isi chehang dak, laso chet pen sitame isi abang lapu point lo, pirthe nasi nang point rong lo direct nanglelo, bonsitame ladak isi chiklon kero damji asonsi sitame nangle 10 kilometer per square kilometer. 10 to 15 kilometer per speed si kevang. 66 non pen langdamte 66 million years aphi si laso apot abangke ghotona abangke pholo. Lasi 66 years aphi abangke 30 kilometers. Asteroid abangke klo kechat abang 30 kilometer per second ansi laso speed abang laso asteroid abang nangklo laso arlong abangke 150 an abat lang mane jet speed ko-an kechat nang seme 150 ta an seme abat lang laso asteroid nangklo kechat. Laso asteroid nangklo nangchatlo direct pirthe along si nangklo abangke Yucatan Peninsula adim si diameter adang kethe abangke 180 kilometer an seme adang cherai detlo, dak seme direct klolo ladak, 180 kilometer abangke arlo lut choklo, laso pen seme isi ingbop plung pen seme angsong damlo, ladak pen ke laso heat pon seme isi volcano tame vanglo, kuching phu thulo, laso volcano det pen seme chikli ta vanglo, det pen chikli vang det pen seme lahai radiations angsong pen langlo, ladak seme ko-an phang-ok ajoine pen seme amek anta pura blind laplo, amek anta seme ingting klaklo, laso light ketheklong pen seme direct nangklo klengko seme, laso asteroid pen direct nangklo plung pen ke dinosaur atum an seme amek ingting laplo, laso abangke direct mane ave a heat keso an seme adung arai atum an abangke extinct, mane ekdom pura me cholaplo lasi. Kaprek kaprek adim an seme sonsi extinct pangbar damte ko-an laso apot apum kethe abangke mane ajur kangtang lake 100 teratons TNT lo dak compare damlote TNT pen atum compare dam seme dak la-anlo, lapen ke atomic bomb atum dak Hiroshima and Nagasaki along atomic bomb paklo dam apot atum compare dam seme lapen angko adang kethe tu energy mane halaso lapen seme atum along 1 billion times an seme apar lang laso pen seme ako kethe mane a bomb apot mane kangbop mane dak nangklo pen ajur kangtang hedi laso apot kethe seme. Lasi ladak an seme angsong ma seme dust ingjar-olo, mane ke aduk hedi longle aduk asonsi ingjar-olo, ladak pen seme longle along seme sopik, longle ta sopiklo, laso seme ladak pen seme ako acid rain ta dolo, acid rain seme angsong pen seme acid rain nangklolo, acid rain ke me-o-e lake sopra seme atum dak theklong screen along seme acid rain mane kopima seme atum seme ako ridamte long thai. Lasi ne description along seme pachindet po acid rain mane kopima seme, jongsi atum chinine arjun tame lasi lalo. Lasi acid rain abang seme so form lo, aber abangke dust particles mane pura ek aduk saidelo lapen longle seme sopiklo laso abangke. Lasi kaprek area along seme acid rain seme jangdamlo, laso inghun ajoine pen seme lasi arni an seme block laplo, laso inghun abang seme direct flow det pen. Ladet mane asap sap ajat api ma, phiyuk to ho ma, ajat kaprek kaprek api seme arlo kelu thek lapen lang lang arlo kelu thek lahai pi-an seme rengchot laso seme. Lasi ladak seme thijaplo, ladak akethe atum shock wave seme vanglo, shock wave ta vanglo, ladak pen heat pulses ta vanglo, ladak pen heat pulses ta vanglo, ladak pen seme dak 10,000 kilometer dak pen ingbop det pen adim pen Mexico adim along ingbop det pen seme aprek kachelo adim an seme pura mane habit an seme me cholaplo, lahai a heat ajoine pen seme lang seme chingthurlo, laso chikli kevang pen ajoine seme 2 kilometer talls, mane 2 kilometer mane ko-an kangtui matha, example 2 kilometer te ko-an angsong kangtui kachingthur, lahai lang an seme vanglaplo pen pen an seme thidaplo, laso si dinosaur atum seme volcanic eruption ta ako pangchenglo lapen acid rain lapen earthquake lahai an seme ako vangthulaplo, ladak pen seme arni atur an seme laso dust particles pusi block laplo, arni atur nangledun-edetlo dak aber seme lapen photosynthesis an abang jongsi arni atur along lelo te photosynthesis abangke dak mane produce un-elo si. Laso apot produce un-elo ajoine si ladak seme block laplo pen carbon dioxide abangke release abang bisi onglo, ladak pen lahai an seme pura environment masi pirthe masi heno laplo. Nuclear winter temperature along abangke pura 3 bosor an laso adim along dak dinosaur atum ingjirdet ma virdet pen seme laso pirthe abangke pura 3 bosor an ke borop si pathan kling lake kadang samklaklo. Lasi ajat api ta reng-elo lalo lasi. Lahai an seme carbon dioxide do-o ajoine si global warming seme dokoklo si. Laso an seme global warming sop me lap ton seme aphi pirthe cheme chet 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 pen seme ako methulo. Lasi laso medet pen 2.5 kg an atum ke reng-e pin seme thilaplo, matro kelang ke aber kelu thek api atum si rengchot laso. Cretaceous period abangke ladak si jutkoklo. Cretaceous period abangke dinosaur atum a-ending lo, dak ke laso ahut si dinosaur atum abangke jutkoklo. Paleogene period dolo, Paleogene period abangke ladak isi pen ke pudamlote non human aphan ke thank you seme pudam nangpo laso extinction mane nangklo abangke. Athe laso pensi bird atum, vo atum seme lapen kaprek kaprek api atum seme dak alatum recho atum abangke hadak recho mane dinosaur atum ari parecho det mane pirthe along si. Latum adet pen seme kaprek kaprek atum api atum seme hong kechon aphan abar kebar long aphan seme a-chance longlo. Lasi lahai an atum seme a-chance longdet pen seme aphi abangke ke-survive aphan ako chance longthulok atum seme dak pen survive bom, survive bomsi pene human evolutions, species evolutions, lahai an seme vangbom vangbomsi non monit atum si mane ke form longlo. Lasi laso ahut pensi monit atum si mane man longlo, ladak si evolutions ajoine pen seme evolutions mane si chelar pon chet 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 ansi evolutions pulo. Jongsi nangtum chini pulote dak Charles Darwin avi a books tame nangtum nam tame lapen namne seme Google along seme search tame kopisi dak Charles Darwin a story dak kopisi dak The Origin of Species ketok ma seme dak an seme nangtum chini lap, jongsi nangtum chini pulote. Lasi lalo dak seme thanmon laplo dak abangke, lasi itum human evolutions abangke dak pensi nangpangcheng chenglo laso ahut pensi. Lasi ne than di local organisms abangke first starting lo bonseme kaprek kaprek organism pensi dak isi thengpi aro asonsi vanglo, labangke kaprek extra video seme thanlo. Lapen jongsi nangtum nang te dak tame ko than thuji la 66 million years aphi abang non itum theklong ma dak vo non lahai atum an seme is ancestor lo pulo. Lasi laso ahut pensi nang evolve bom bomsi ladak angsong kaya thek dragon abangke ladak vo si nang form de la the. Vo nang form abangke so ancestor lo, ancestor mane ke non ason brothers, ason aso avi adi kaprek kaprek along seme dodun bompo, lason si ancestor pusi pulo. Man seme manghun tahai mane 66 million years aphi kosonsi ladak keselam ma, monit kedo ma tho lahai an seme pini tahai, lasi 66 million years aphi abangke kosonsi kedo ma seme, an seme chini tahai, lasi 66 million years aphi abangke kosonsi lahai kelong ma lapen a-proof kosonsi long ma seme, laso ma seme thanpo. Lasi laso proof evidence kelong abangke iridium minerals pusi longlo, laso abangke rarely si kelong, lasi asteroid dam seme iridium mineral abangke dodo, lasi laso apot seme alangtum discover abang seme longlo, laso pusi atang duju chinilo. Iridium fine gram, laso apot ke itum ground longle arlo si kelonglo iridiums, laso apart abang asteroid abang si pulo 66 million years aphi itum chini abangke lalo. Non det itum aphi anam te 66 million years aphi si dak dinosaur atum ke extinct ma chini abangke laso iridiums asteroid ajoine, mane a minerals ajoine si itum chini amlo the dak. Million years aphi seme just nangtum matha imagine mane matha thai mane ko-ansi atum ajur kangtang mangton seme kevir seme aduk dopikpik. Hidden spot do dak seme nangtum map pen theklong thai ma Google along seme nangtum search am tame, dak peninsula pu Mexico adung seme adhan abangke isi lang arlo si dokoklo lapen adhan abang longle si dolo. Laso apot seme lasi non abang exactly laso ateng abang dodelo bonseme ladak chelar chet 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 pulo exactly nangkeklo adim seme konat do ma do tahai pusi nangtum pu tahai bonseme laso apot kedo abangke non abang longle seme evolve bom ma cheprek bom bomsi kaprek kaprek adim seme do tahai, lasi kaprek kaprek adim seme, lasi kaprek kaprek adim seme laso apini nangkeklo abangke dodamlo. Lasi apirthe along seme dak nangtum seme dak screen seme theklong tahai, Yucatan Peninsula pu adim seme nangkeklo, Yucatan Peninsula along abangke cenotes pu adim ta famous nai adim lo, mane longle arlo hedi. Nangtum seme dak screen along theklong tahai, laso seme cenotes adim tame famous nai adim lo, jongsi nangtum dai adim seme dak seme do tahai lo. Do seme dolo, lasi lalo. Lasi dinosaur story abang la-an helo ke extinct an seme jongsi nangtum isi ne long video seme kosonsi monit atum ke form cheng ma video nangtum langle lang dote ladak click tame ladak theklong pon nangtum kosonsi mane monit atum ke cheplang cheng ma lahai an seme part 2 Big Bang Theory alam seme thanlap. Lasi nangtum seme lang tame lalo. Lasi pini a-video abangke nangtum hope nangtum understand po pusi ning thelo lapen nangtum kopisi nangning matha ma seme comment along seme nangpi tame lapen nangtum narjun tame lalo. Pini a-video abang la-an helo. Kardom.